Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Leila Yunarida dari D3 Keperawatan Lawang, Politeknik Kesehatan Kemenkes Malang. Di sini saya akan melakukan tindakan membantu untuk batuk efektif dan nafas dalam. Selamat menyaksikan. Definisi sendiri dari batuk efektif adalah latihan mengeluarkan sekret yang terakumulasi di saluran pernapasan dengan cara dibatukkan. Dengan tujuan untuk 1. Meningkatkan mobilisasi sekret, 2. Mencegah resiko tinggi retensi sekresi, yang ketiga mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik, 4. Membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret, 5. Mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Selanjutnya pelaksanaan. Yang pertama yaitu persiapan alat dan bahan. Untuk alat dan bahan yang digunakan yaitu yang pertama handuk, 2 perlak, 3 bengkok, 4 pot seputum, dan yang kelima air hangat. Kedua yaitu memperkenalkan diri kepada pasien. Bu, saya perawat Laila yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan membantu Ibu untuk batuk efektif dan nafas dalam. Apakah Ibu bersedia? Ketiga yaitu memasang handuk di bagian dada pasien. Bu, permisi ya, saya akan memasang handuk di bagian dada Ibu. Yang keempat yaitu memasang pengalas atau perlak di bagian paha pasien. Bu, permisi ya, saya akan menaruh perlak di bagian paha Ibu. Yang kelima yaitu memberikan air hangat kepada pasien. Bu, sebelum melakukan batuk efektif, Ibu minum air hangat terlebih dahulu ya. Keenam yaitu melakukan tarik nafas. Bu, selanjutnya melakukan tarik nafas ya, dengan posisi tangan kanan diletakkan di bagian dada sebelah kiri. Melakukan tarik nafas selama 2 kali. Bu, tarik nafas ya, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Baik Bu, saya sudah melakukan tindakan bantu Ibu untuk nafas dalam. Apakah Ibu merasakan lebih nyaman? Selanjutnya yaitu membantu pasien batuk efektif. Dengan cara tarik nafas selama 3 kali dan yang terakhir dikeluarkan atau dibatukkan. Bu, tarik nafas lagi ya selama 3 kali dan yang terakhir batukkan ya Bu. Selanjutnya seputum diberi label pada pot seputum, setelah itu kirimkan ke laboratorium. Setelah itu perawat mencuci tangan dan memberitahukan kepada pasien bahwa tindakan sudah selesai dilakukan. Bu, saya sudah melakukan tindakan membantu Ibu untuk batuk efektif. Apakah Ibu sudah merasakan lebih nyaman? Oh iya, baik Bu, saya tinggal dulu ke ruang perawat ya. Jika nanti Ibu membutuhkan bantuan saya, Ibu pencet bel di sebelah sini ya. Terima kasih Bu atas kerjasamanya. Dan yang terakhir yaitu pendokumentasian. Sekian dan terima kasih.